بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pipi pẽga Wẽnnaam, Wẽnnaam pẽgda loogr poore salla nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, ne a zak rãmba la a sahabse la ned wa neda sẽn na n pʋgb ne malgre hal n na n tog n tõke dĩinã rolb daare. Wẽnda fãa gill loogr poore pʋʋsa taaba ne lislaangã pʋʋsem kot telgre la yel-sgo la albarka n kõt taaba. Wẽnna telgdo, wẽnna yolsdo, wẽnna maana d fãa gilla barka. Salatu wassalam maraka maana kaalem wa huwa ibnu sit sinin, t'a yaa yʋʋmã yoobe biiga, bil abwa, la yaa zĩiga sẽn boonde Abwa bee la a ma wã maan kaalem, bayna Makkata wal Madina, yaa Makka ne Madina tẽngã sʋka. Wa hiya raji'atun, t'a yaa sẽn lebgde, bihi, ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam, min indi ahwalihi, n yaa yas rãmbã wã Bani Najar. Bani Najar yaa Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yas rãmba. Relle Amina yiime n na n tog n kaagba, a sẽn tog n kaagba mosã n lebgdẽ n wat Maka la a ta zĩiga p moon tɩ Abwa bel Wẽnnaam boe bʋʋdg t'a maan kaalem. Wa kafalahu ba'daha, tɩ zã Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam Aminat kaalmã loogrã poorẽ mosã jadduhu, nabiyaamã meng yaaba Abdulmutalib. Elle Abdulmutalib yẽ n deeg Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam na n zã. Relle makta kãngã woto wã, zakara ahlu athiyar, sɩɩrã wa bãngdba b wilgame, anna wafataha, tɩ Aminat kaalmã, kanat bil abwa, ya Abwa la maan kaalem, bayna Makkata wal Madina, ya Mak ne Madina tẽngã sʋka. Wa kanat qadimat bihi, a yɩɩme t'a yaa sẽn wa ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam ala akhwalihi min Bani Najar, wa ne Wẽnnaam nabiyaa sa sallam a yas rãmbã nengẽ kaagd yĩnga. Famatat, t'a maan kaalem, wa hiya raji'atun ila Makka, t'a yaa sẽn lebgde n digd Makka. Kada yadhkuru ahlu siyar, yaa wotone la sɩɩra wa mangdba wilg. Amma sihhatul asanid, amma sẽn ne wa hadith dãmba wɛɛngẽ sanada da tɩ tikda, falam tasbut, yẽ soaba t'a yaa bũmbu sẽn pa tabende wa hadisi rãmbã wɛɛngẽ la seeda wa bãngdba wotone la wilg yã gaf rãmbã pʋga. Sẽn yetɩ woto wa yaa bõe na n mikame tɩ seera wa bãngdba a ne hadisa bãngdba na kẽndda pa yembre. Seera wa rãmba bãmba lomsdame ne yɛl sãnda rɩkde sẽn yɩ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam nengẽ sẽn ta tõk ne nabiyaamã vɩɩm alayhi salatu wassalam, tɩ pa tũ ne vɩɩsgɔ sẽn yaa wala zulungu a pʋgẽ ye. La hadisa bãngdb nengẽ mosã bãmba tikda tikd sẽn malge hadis sẽn tabende n yɩ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam nengẽ yaool n dɩk n taase wa n kɩt bãngdbã yetɩ yusmahu fi siyari ma la yusmahu fi lhadis, tɩ b lomsdame seera wã pʋgẽ bũmb nina b sẽn pa lomsde hadisa wɛɛngẽ, bale seeda yaa vɩɩm, yaa histoire bon. La hadis mosã yẽ yaa nabiyaamã meng koɛɛga alayhi salatu wassalam. Bon, rɩ kɩɩme tɩ beoog mosã gũusgã tara pãnga wʋsgɔ neb wa dɩk yelle n tõk Wẽnnaam nabiyaamã t'a yaool n pa yeele koɛɛga. Wala pa tabende tɩ a goma lame wã n kɩ tɩ sɩɩda wa bãngdba ne hadisa bãngdba ne kẽndda yõsga t'a belf kɔ. Naam, bõe d sã n loog beene mosã d wata mata tuwfiya jadduhu Abdulmutalib la wakat bʋg mosã la nabiyama alayhi salatu wassalam yaaba maan kaalem Abdulmutalib wakat bʋgɔ la maan kaalem wa man kaffalahu ba'da Allah soab n leb n zã Wẽnnaam nabiyama sallallahu alayhi wasallam a yaaba kaalmã poore. El sɩɩra wa bãngdba wẽnna yaafb la yalsba b yeelame tuwfiya jadduhu Abdulmutalib t'a yaaba maana kaalem ya Abdulmutalib walahu min al-umuri tɩ nabiyama sallallahu alayhi wasallam tarame n yɩ yʋʋm pʋgẽ samaniya sinin a tara yʋʋma nii le yʋʋma nii poore la a yaaba Abdulmutalib maan kaalem la sẽn wa na n maan kaalmã a basa wasiya wasiya maana yaa saglle a basa saglle n yẽ kaalmã poorẽ bɩ dɩk Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wassalam n lebse Abi Talib nengẽ t'a Abi Talib yẽ zã Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam le la yeele wa kaffalahu ammuhu Abu Talib elle a baabila n yaa Abu Talib ya yẽ na n zã wa kana bihi khafiya Abi Talib me a yɩ ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam t'a yaa lomsda n yolsda bõe kɩ tɩ yaa woto bade d wilgame t'a Abi Talib ne Abdullah bãmb yaa maa yembre bãmb yaa maa yembre wã kɩ tɩ Abdulmutalib maan wasiya tɩ Wẽnnaam nabiyaamã zãaba na n kẽnga Abi Talib nengẽ bade yɛla kẽem soaba biiga yaa kẽem soaba biiga la a bõndo Wẽnnaam nabiyaamã Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan elle maqta kãngã wotone wame sɩɩda wa bãngdba kõ vẽelem ne wotone d sã n loog beene mosã d wata mata safara maa ammihi ila Sham yaa wakat bʋg mosã la Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam togsode ne a saam-biiba Abi Talib n kẽng sẽn ne wala Sham. Sham yaa Dimashk soolmo yaa wakat bʋgɔ la tõe a ba-bila n na n kẽng beene la yeele walahu min al-umri 12 sana nabiyama sallallahu alaihi wasallam ra tarame yʋʋm piila a yiibu wakat kãngã so-togda sẽn na n tog n kẽng Shaama d tɩ Wẽnnaam nabiya sallam tara yʋʋm piila a yiibu wa fiha ra'ahu Bakhira la dog kãng pʋgẽ mosã la Bakhira yãnd Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam arrahib ya wẽn-tũuda tɩ arrahib ya bõe al-abid ya wẽn-tũuda sẽn yaa yahuda sẽn da yaa wẽn-tũuda lele a yã Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wassalam wa ra'a fihi a'lama an-nubuwa la yãnda Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam zugẽ nabiyaam nimã tagms dãmba ne sẽn miki tɩ yẽ ra tara gaf rãmba n karemde n ya wala taurata a yẽeme nabiyaamã alayhi salatu wassalam sɩf rãmba a tagms rãmba taurata pʋgã illa sẽn yã Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wassalam a ne tagms rãmba n wilgdi t'a yaa Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam wa amara ammahu biraddihi wakat kãngã ne tuulum bala a saglga Abi Talib t'a lebg ne Wẽnnaam nabiyaamã Makka bõe yĩnga bõe ning tɩ yahud dãmbã ra wa tʋg n yãnda ye b sã n yãnda b na n namsda bala bãmb me sẽn da kod n kolled bũmb nina yaa nabiyaam nimã sã n wa na n yɩ bɩ yɩ bãmb buudã pʋga la sẽn wa n pa yɩ bãmb buudã pʋgẽ wa mosã. N yɩ aadb rãmb wã, b sã n yẽnda, b tõe n taasa la nango t'a Abi Talib na n maan wãna, na n yãg tao n leb ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. Relle makta kãnga, qissatu safarihi ma'a amme, n kɩ ne nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam so-togda lagma saam-biiba ila Sham, n kẽng Shama. Rawaha at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi waane kiba kãnga tɩ be sunana pʋga, والحاكم كذلك، الحاكم في المستدرك يمواني كبدا بين عن أبي موسى الأشعري، في حديث دي يا أبي موسى الأشعري نين وإن يضرب ينغا. وبعد أن ساقها الحاكم، لا إمام حاكم سموني حديث لوغد بوري بطولها نيا وغلو مجلي، قال أيلم يا هذا حديث صحيح، حديث كان حديث ملغي على شرط الشيخين، بخاري لمسلم شرطا بزغو لحديث بيع، ولم يخرجاها لبيب بيس حديثي، بخاري مسلم بيس سين ولا حديثي، لا حديث تابندي يا حديث ملغي بام شرطا بزغو. وتعقبه الذهبي، لا إمام الذهبي يلي كمي الإمام حاكم بقوله نيا قيغا أهيلي أظنه موضوعا، أي تغصبوا وندمي تكبادا يا كبادي أو هندغلغي وكباد هيابوين يا هنتابني، فبعضه باطل، تكبادا أساندني پمالغي، أساندا پمالغي، لا أترى بوسوك همان وانا سمالغي. وان كي مثلا تي إمام البخاري ني إمام مسلم فواني حديثا أبقى فواني. وفي السيرة دلي وان دفع قوم كان بسيرة رمبا غفرم بوحين أبسون ولسي لبن بي تاريخ الإسلام بوا لهلان بين إستوار بوا دي هم ولسي وهو حديث منكر جدا، تيا حديثي سنكيس هذا وسقى. وقال كذلك وفي الحديث ألفاظ منكرة تشبه ألفاظ الطرقية، ويا قوم يا سهم باسي بينت حديث بوا قوم بيسن بيبهن كيسكي تي أوان دمت يا ولا قوم بيسي يا ولا صوفي با قوم سندا أنت تقولي نبي أما عليه الصلاة والسلام ويما يلي لا كوي كوي غبادا كبادين أبي لمهن تابندي la bebe la me yaasa hãn pa maan wãna sẽn pa tabende sẽn wala so-togda pʋgẽ kɔ ne a saam-biiba Abi Talib na n kẽng sẽn wala Sham. Rel yẽ loogd poorẽ mosã d na n kẽnga yaa ning mata kana harbu alfijar, yaa wakat bʋg mosã la zab kãngã zĩnd, zabd n zĩndi tɩ boond tɩ wãna harbu alfijar. Bõe kɩ tɩ pʋda tɩ alfijar bade yɩ laosdmã kis pʋgẽ la zab kãngã zĩnd ye. Yaa wala wẽn-kɩɩsgo zabde, bala laosdmã kis pʋgẽ zabr pa zabd be, la zab kãngã wã zĩnda ashurul hurma pʋga, laosdmã kis pʋgẽ la zab kãngã zĩnd ye. La yetɩ wãna kana harbul fijar, tɩ fijar zabra yɩɩme وله صلى الله عليه وسلم تولنا النبي صلى الله عليه وسلم ترمي 14 سنة لتا ترى يوم بيلا أناسي أو 15 ولا يوم بيلانو. وكان لو أن النبي صلى الله عليه وسلم دايمي ينبول نغد بيما، نغد بوين بيما النبال بيما نقطع عندما على أمامه نقطع سامبي بدنبه nkota sambi badamba. طيب موديل تسان لبغان بداية غريب الحديث لابن أثير أي لما توانا كنت يوم الفجار أنبل على أموماتي مميمي يوم الفجار دارا ما زبدا داري أنبل نغد بيما على أموماتي نكوت مم سامبي بدنبا. طيب حرب هو حرب، هو يوم حرب. Fijara yeelame tɩ yaa zabr daare. Kanat bayna Quraishin, la yaa Quraish sʋka, wa man ma'aha, la sẽn lagm Quraishe, min Qinana, n yɩ Qinana, wa bayna Kais Ailan fi ljahiliya, la yaa zɩɩlmã wakatẽ. Kais Ailana ya buudo bãmb me sẽn zĩndi hal zɩɩlmã wakatẽ, bãmb ne Quraish la sẽn tee taaba la zabdã yɩ wakat bʋg mosã, ashhurul hurum, kis ninsã b sẽn harme zabde a pʋgẽ wã, zabrã loe ki-kãemb pʋgẽ kɔ. Dẽn kɩ tɩ b pʋda mosã tɩ fijar liannaha kanat fi l ashhur l hurum. Wẽn-kɩɩsg bõe zabre, wẽn-kɩɩsgo zabre bala pãrsa laosrem ninsã sẽn be kisã pʋgẽ n na n maan wãna, n na n luglg zabre a pʋgẽ. Yẽ la boond tɩ harbu alfijar. Idan relle mõra wilg kaad mosã ay yunawiluhum nibal, nabiyaa sa salam ra yɩɩme n nogde sẽn yẽnd wala pɛɛmã wã n kõta saam-biib rãmba, liyarmu biha, bõe ning tɩ b tõose ne bala yaa zabr zĩige. Yẽ mengã pa ta a dɩk zabr teoog ye, la yẽ ra maanda wãna, yẽ ra nogda pɛɛmã wã n maan wãna n kõtba tɩ b maan wãna tɩ b tõode. Yuqalu, b yetdame yaa nabalat الرجل بالتشديد إذا ناولته النبل، وهو تندك بيم دي انكوين. والنبل السهام، هاي النبل ما يبغي يا بيم السهام بين العربية لا واحد لها تبتدي يمري ويود بوني عربين ده بوني هي أقوم بيل بوني، فلا يقال نبلة وإنما يقال سحم ونشابة. N pa yẽnde bon relle nabiyaamã alayhi salatu wasalam saam-biib rãmba yaa bãmb b wãna bala yeelame tɩ wãna wa kana yanbulu ala amamihi, a yɩɩme n nogd pɛɛmã n kõte a saam-biib rãmba. Nabiyaamã saam-biib rãmbã yaa bãmb wãna, b yeelame tɩ yaa bãmb piila a yembre, bãmb piila a yembre. Yẽ mengã saamba sã n paase Abdullah yaa piila a yiibu tɩ yaa Abdulmutalib koamba, b rẽenemã la Alharis bin Abdulmutalib, yẽ la bi-kãsengã Alharis bin Abdulmutalib, yẽ la bi-kãsengã. Sẽn paasd yiib n soaba yaa Kusam bin Abdulmutalib, yẽ maana kaalem t'a yaa bi-bilfu. Kusam bin Abdulmutalib ne Alharis bin Abdulmutalib bãmb yaa maa yembre, yiibã yaa maa yembre. Sẽn paas tãamã soaba mosã la Azubair bin Abdulmutalib, Azubair bin Abdulmutalib yẽ me yaa nabiyaamã sa sallam baa bila. Sẽn na n paas tɩ yaa naas n soaba yaa Hamza ibn Abdulmutalib, Hamza ibn Abdulmutalib. Tɩ sẽn na n paase nuwã yaa Abu Lahab, Abu Lahab n pa yẽ bɩ ya nabiyaam sa sallam saam tɩ Wẽnnaam kãaba alqur'ana pʋga tabbat yada abi lahab, la tãdga sãdi a tãdga nabiyaam nom tãdga kãnegde. A yʋʋra la Abdul Uzza, yʋʋra meng la Abdul Uzza, la a bĩnda lame ne Abu Lahab wilgame tɩ ra yaa nen-wamd soaba sẽn tar neere, nen-wamdã ra yaa neere ne la sẽn pʋda Abu Lahaba la y kãnegd ka be Wẽnnaam pa kãnda ye, yʋʋr la Abdul Uzza. Rel yẽ n paasd wãna nu sẽn na n paas tɩ yaa yoobe yaa Abu Talib, Abu Talib yẽ n paasde yoobe. Abu Talib me yʋʋra la Abdmanaf, a yʋʋra la Abdmanaf. La sẽn yẽnd wala kũnia wã, kũnia wã yaa yʋʋd sẽn bĩnde ne fo mengã kom-dogda, kom-dogdsa la Abi Taliba. A talla biiga tɩ boond tɩ Talib, Talib yẽ maana kaalem t'a yaa bilfu la a kii ne kiflem, Taliba kɔa yẽ kii ne kiflem. Sẽn kella mosã la Wẽnnaam kãnegã yaa tɩ bãmba yɩ sahaabse Jaafare, Aqile, wẽnda fãa Abi Talib kamba d na wa sõdg lame bãmba yaa sahaabse la Taliba menga yẽ kiim t'a kifle pa yẽnde. Rel yẽ n paasd wãna, Abu Talib n paasd wãna. Yoobe tɩ sẽn na n paas tɩ yaa yopoe, yaa Abdulkaab. Abdulkaab yẽ, Abdulkaab ben Abdulmutalib, yẽ n paasde yopoe. Wala sẽn na n paas mosã tɩ yaa wãna nii, yaa Hajal, Hajal ben Abdulmutalib. Tɩ sẽn na n paase way yaa Dirar, Dirar ben Abdulmutalib. Tɩ sẽn na n paase piiga Al-Ghidaq. Ghidaq, Ghidaq mosã b wilgame tɩ yaa neda nug sẽn da kõt wʋsgo, yẽla b sẽn pʋda tɩ bõe Al-Ghidaq. Relle ne piila wãnda neb wãnda sẽn sõdga piiga. Sẽn na n paase tɩ yaa piila a yen wã mosã, Al-Abbas ibn Abdul Mutalib, Al-Abbas ibn Abdul Mutalib, bãmb piila yen wã la woto. Bãmba fãa yaa Abdul Mutalib koamba. Tɩ Abdullah naage yaa nabiyaamã meng barɔka. Donc bãmb wãna bãmb piila a yiibu, bãmb piila a yiibu rapa la boto. Nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam pʋgd rãmba mosã, bãmb yaa bãmb b yoobe, bãmb b yoobe. Yaa Abdulmutalib kom-pugli, a rẽenemã yaa Safiya bint Abdulmutalib, yẽ nabiyaamã sa sallam pɔgdba, Safiya bintu Abdulmutalib. Yiib n soaba yaa Atika bintu Abdulmutalib, yẽ me yaa nabiyaa sa sallam pɔgdba, Atika bint Abdul Almutalib. Sẽn na n paas tɩ yaa tãabo, Arwa bintu Abdulmutalib, Arwa bintu Abdulmutalib. Tɩ sẽn na n paas naase, Umayma bintu Abdulmutalib, Umayma bintu Abdu Almutalib. Tɩ sẽn na n paase tɩ yaa nu, Barra bintu Abdulmutalib, Barra bintu Abdulmutalib. Tɩ sẽn na n tog n baase yala Ummu Hakim, yoob n soaba la woto, Ummu Hakim wa hiya Albayda bint Abdulmutalib. Rel bãmba b yooba yaa nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam pɔgd rãmba. Relle yooba sã n dɩk n paas piila a yiiba fãa yika wãna, piila wãna, piila a nii, piila a nii. Bãmba fãa yaa Abdulmutalib koabma. El Abdulmutalib yaa yaaba, yaa yaaba ne Wẽnnaam nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam. Naam, sã n lebg n na n ges mosã, Abi Talib, Abi Talib wilgame t'a Abi Talib ne Abdullah ya nabiyaamã baraka. Bãmb yaa maa yembre, bãmba yaa maa yembre. Relle Abi Talib mosã, Abu Talib ben Abdulmutalib, yẽ yʋʋra la tɩ wilg tɩ yʋʋra meng yaa Abd Manaf, a yʋʋra la woto Abd Manaf, wa huwa akhu Abdallah, tɩ yaa Abdallah bõe kẽem soaba wa le yao sẽn yaa nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam baraka li ummi neema fãa yaa maa yembre. Wa Atika sahibatu ru'ya, la Atika da tɩ yaa wab tãab kɔ. Wẽnnaam nabiyaamã sa sallam baraka Abdallah ne Abu Talib la Atika, bãmba fãa yaa maa yembre. Atika bint Abdulmutalib d goma yẽnda tɩ loo tɩ yaa nabiyaamã pɔgdba. Bo relle Atika ne Abdallah la paase Abu Talib, bãmba fãa yaa maa yembre, baa yembre. Saama la Abdulmutalib la b ma wã la bõe, b ma wã yʋʋr la Fatima bintu Amr, Fatima bintu Amr ben Aid ben Imran ben Mahdum, b ma wã yʋʋr la woto Fatima. Delle yẽ yaa Alla nabiyaamã alayhi salatu wasalam yaa poko, yaa poka la bõe Fatima, yaa b raooga la Abdul Mutalib. Walahu min alwalad, rel Abi Talib tara koamma, rẽenemã yaa Talib, yẽ la tõnd wilg tɩ yẽ kiime t'a yaa kefre. N paasd yiib n soaba yaa Aqil, n paasd tãabo yaa Jafar, n paasd naase yaa Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib. N paasde nun soaba yaa Ummu Hane, n pa yẽnde. Bãmba mosã b fãa tara bõe, b fãa tara sohba, maana yaa sahabse: Jafar, Aqil, Ali ibn Abi Talib n paase Ummu Hane. Bãmba pãa kẽ lislaamdã pʋgã. Sẽn ki ne kɩfendo yaa Taliba bal kɔ. Talib yẽ kii ne kɩfendo n paasa Abi Talib menga wa bala. Abi Talib menga pa yɩ lislaam la a yɩ dũni kɔ, ala del a pa sak lislaamda ye, la a miime tɩ lislaamda yaa sɩda, la a pa sak n na maan wãna n na n tuubi n deeg lislaamde. La b na n yelsa ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam n de fãn Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam, a me pãn tõoga tɛka. Naam, bo relle sẽn ta tõk ne saam-biib rãmba la wotone d sã n loog beene mosã. Mata kana safaruhu asani ila Sham? Wakat bʋg mosã la Wẽnnaam nabiyaam sa sallam leb n maan so-togde yiib n soaba n kẽng Sham? Shama kẽngda yɩ naoora wãna? Yɩ naoora yiibu. Rẽelmã a kẽnga ne a saam-biiba Abi Talib n yẽla a bakɩɩda sẽn tog n yãnda yẽ nabiyaam nẽmã tagms rãmbã zugu n sagl tɩ b leb ne la b le leb n kẽnga yiib n soaba, b kẽnga yiib n soaba. Yẽl b yeele kana safaruhu sani, t'a so-togda yiib n soaba yɩɩme ila Sham, n tog Shama fi tijaratin, commerce pʋgẽ mosã. A kẽnga ne commerce, la commerce yaa alla soab n sao li Hadija, yaa Hadija tolongo la tall n kẽng Sham naag ne a Hadija tʋʋm biiga n boond tɩ Maisara. Maisara, ala Maisara yaa rawa neeme tɩ neb sãn da dɩkdame n pʋt pagba Maisara n pʋt tɩ yaa pag yoode. Maisara pa pag yoode, Maisara yaa rawa. Taal marbuta wa boond tɩ muannas majazi, ya wala Hamza. Hamza yaa rao yoor wa, ka pag wa. Hamza yaa rawa, ka pag. La neb n dɩk Hamza n pʋt paga Hamzatu, wala neb n dɩk Hamza wa n pʋde koamba yiibu t'a pʋda yẽ wã Hamza ne Hamzatu. Fãa yaa rapa fo n pʋda gilli, pag yoor ka be be ya kĩnkir tẽ yãk Hamza la Hamzatu taa wa sẽn be taoorã yĩnga b karem la Hamzatu me yaa rap gilli la n ka fo bao pag yoore. Relle Hamza, Maisara, Huzaifa, Ubaida, bãmba fãa yaa rap yoya, pa pagb yoe kɔ. Bala n wa n kɩt mosã yoya nengẽ wã rata vẽenem t'a b tos pʋde bao vẽenem ne bãngdbã kɔ. Yẽ wa yaa rao yoor bɩ yaa pag yoore, la fo leb n bao vẽenem yooda menga malgrã wa yĩng n kɔ, yooda menga malgra n bɩ pa malge n da wa tog n pʋd pʋdb nin mosã n na n wa leb pakd kɔa. Bala yo na n pʋdame le na n toeemame wa sã n pʋd tɩ pa zemse, tõe n toeem be, tõe n toeemame. Sãn pʋde tɩ pa zemse, tõe n toeemame. Wala baooda yʋʋra to n pʋde bay sẽn tõe n dɩk rao yoore n pʋd pag wa, wala sẽn yet tɩ maɩsada wa yaa fo sã n paam n pʋdame yaa fo baooda rao yood bal n pʋt n baad ne yã bala tɩ be saab n bal kɔ. B sã n dɩk pag yood yaa n pʋd rawa, pag yoode n pʋde rawa, toeemdame wa, tõe n toeemame tɩ yeel ka be. Ba tõnd pʋta bõe? Adam rawa ne pag wa. Adam pʋta rawa, Adam pʋta bõe? Paga. Bale moem kʋda sẽn da looga yaa gap n be be tɩ boond tɩ Aunul Imam bee la b get n yãkd yoya la raar fãa gilli tara yoe sẽn zemsd ne rel ned sã n dog arzũma yaa Adam bala, fo pa tar f sẽn kẽede fo yaa Adam bala, yaa rawa yaa Adama, yaa pagme yaa boto yaa Adam bala kɔ pʋta woto. La Adam yaa rao yoor wa, pa pag yoor wa. B sã n wa pʋda paga, b toeemdame baooda yoor tɩ yaa rao yoor n paasa n boond n kɔ d yaa rawa, d yaa ba Adam pa rao. La d sã n da tags n leb beene d tõe n fasma tao-tao kɔ. Adam yɩ rao wa, pa yɩ paga wa, sẽn yaa tõnd yaaba wa. Wala dõn toeemdame n bao yooda to n paase n boone yel ka be beene kɔ. Nabiyaa sa sallam tegsa neb yoya, a tegsa neb yoya b yã paga. Soka f yood yaa bõe tɩ yetɩ ãasẽ ya mam wẽn kɩɩs pɔka Wẽnnaam nabiyaa sa sallam tɩ bal anti yamila yãra wa yembr n soka fo yood yaa bõe tɩ yetɩ hadan sũ-sãamse nabiyaa sa sallam tɩ fo yood la sahal lom-lome woto fãa yaa yoya nabiyaa sa sallam toeem kɔ n bao yo-sõm sẽn kõb rãmba wala bala yʋ-sõngã pʋdba tẽeb n be be wa ne me dɩk yʋʋrã soaba ne kẽnd la a vũun kɔ f sã n wa leb n dɩk yʋʋd me sẽn yaa wẽng n pʋds biiga a sã n wa yik ne neda me vũunã fo n bao kɔ n pa yẽnde fo ba baood yʋʋd sẽn yaa wẽnga n pʋds biig kɔ ba ned zĩ n pʋda bii yʋʋd tɩ Firaun la yaa bõe kɩ tɩ pa pʋte a Firaun pa yɩ nin-tɩrg wa Firauna pa yɩ nin-tɩrge la kiba yẽ taa tõndo ned n zoe n pʋd Firauna ned n zoe n pʋd Firauna yaa ned me sẽn yaa la saa neda ned sẽn kareme tɩ nin puk sõma bon yẽ me karema wa histoire pʋga n yã Firauna kɔ tɩ yɩ naaba la yɩ nin-taooga n yɩ gãn-daoogo n wõn nebã sõma tɩ yẽ me rata biiga yɩ gãn-daoogo t'a yɩ yooda Firaun pa mi tɩ Firauna pa pẽgb wa pa bõn-sõng wa la yẽ yaa la saad moorã mosã n pa dĩinã pʋgẽ n kelg soab mosã n kɩt yẽ wa dɩk yʋʋda n tẽ tɩ yaa sẽn maneg kɔ n pa yẽnde idan relle Maysara a yɩɩla Hadija tʋʋm biiga t'a a na n lagma ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam tɩ b na n yi sora mosã n kẽng yɛɛne Sham. Hadija me yɩ pʋgda kãagre a yɩ pʋgda kãagre n tall arzɛk sõma n pa yẽnde bon a rogmã pʋgẽ me yaasa yaaba tãab n soaba togd n tõkda ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam bala segda Wẽnnaam nabiyaa sa sallam rogem pʋga a yaaba Kusay nengẽ afwan yaaba Abdulmanaf. Hadija sã n na n pʋga a rogmã soaya wat n tʋg n mikame t'a yaaba yaa Abdulmanaf. Abdulmanaf me yaa bõe yaa Wẽnnaam nabiyaa sa sallam yaaba idan relle yiib n soab kẽnna yɩ tolong la b tall n kẽng ne wa ma'ahu gulamuha Maysara la lagma Wẽnnaam nabiyaa sa sallam a biiga sẽn boond tɩ Maysara wa fi rujuihi la b lebgra wakat mosã b sẽn wa n yɩ Sham n lebgdẽ wã mosã tazawajaha la Wẽnnaam nabiya wa fi rujuihi a lebgrã pʋgẽ mosã tazawajaha la Wẽnnaam nabiyaa sa sallam loe fudi ne Allah ne Hadija loe fudi ne Hadija walahu id dhaka la rɩ tɩ Wẽnnaam nabiyaa sallam tarame wakat kãngã min al umri sẽn yɩ yʋʋmde 25 sana yʋʋm 45 yʋʋm 45 la wakat kãng t'a Hadija tara yʋʋm 44 wakat kãngã t'a Hadija tara yʋʋm 44 tɩ Wẽnnaam nabiyaa sallam loe fud ne a le sãdɩ pʋgẽ yʋʋm pa yãk n gãlge tɩ yaa yʋʋm kãngã la fur sõm n loe ka yãke yaa raab sẽn wat n be wakat la nin bala wala a koamã kom-bi-biisã woto yaa yʋʋm pa yãk n gãlg n yetɩ sãn ka ta yʋʋm woto a pa loe tɩ fud wa sã n yãk me fo yãk kae sã wa pa yãke rela pa ta yʋʋm 60 rela pa ta yʋʋm 45 rela pa ta yʋʋm 40 yaool n loe fudi yẽ yaa tõnd n gãlge sãni wa pa gãlg relle a tara yʋʋm 110 t'a sã n ta tʋlsem ne fudi sãdi ka yedge loe t'a fudi. Cheikh Ben Baz leka bi-bɩɩga yembd woto soka Cheikh Abdelaziz Ben Baze yʋʋmda wãn la mam sõm n ta yaool n loe fudi. Cheikh Abdelaziz Ben Baz yeela yaa fur pa yãk yʋʋmd n kõ wa bab sã n tar yʋʋm 110 tʋlsem sã n be ne fudi fo loe t'a fudi tʋlsem sã n be fo loe t'a fudi relle nabiyaamã sa sallam loe fuda t'a tar yʋʋm 60 la wãna yʋʋm 65 tɩ pagã tar yʋʋm 40 del sãnjɩ pʋgẽ gedgd ka be tɩ fo fud ned sẽn kẽem fo ye fo fudi ned sẽn kẽem fo sãnjɩ pʋgẽ gedgd ka be wala yãmb tõog n vɩɩm ne taabã mosã tɩ vɩɩmã yɩ sõma wã mosã yẽ yaa Wẽnnaam sẽn na n lok y liimaango pagã yaa wẽn-zoata tɩ fo me yaa wẽn-zoata yẽ yãmb vɩɩmda ne taaba tɩ problɛm ka be la wẽn-zoɛɛgã sã n wa ka be mosã liimaangã sã n wa ka be yãmb yel n vɩɩm ne taaba yaa toogo bala pag sã n paam n yɩɩd fo n sa yaa daar fãa de la fo wʋm yillmã kɔ daar fãa de la fo wʋma. A yɩllmã kɔa dẽ la a wilg fo mam yɩɩda fo yẽ yaool n ka be fur poogẽ wã sã n fur rao tɩ fo yʋʋmda yɩɩd ra wa yaa tɩ fo yaa mam ya wa furã pa tõe n sem fo wa dẽ la fo basd la kɛɛngã tɩ yãmb vɩɩm ne taab kɔa zan nabiyaa sa sallam loe furi ne ned sẽn yɩɩda la a loe furi ne ned sẽn pa taa yiibã fãa wẽnnaam nabiyaa sallam maaname nabiyaa sallam sẽn loe Aisha furi t'a tara yʋʋmã wãna yoobe t'a tara yʋʋmã yoobe t'a loe furi n peege t'a tara yʋʋmã wai la rɩ tɩ wẽnnaam nabiyaa sallam tara yʋʋm 53 yʋʋm 53 neda sẽn furd yʋʋmã yoobe biiga d yãk yʋʋmã yoobã tẽ yaa fur yʋʋmde yʋʋmã wai bala a peega lame t'a tara yʋʋm.